группировка ю иза Европехь действовать деш, атеисташ ду шаьш бохуш, открытый ичкерийский флагаш охьа а яхкина. Чеченская демократическая партия аьлла, антитеррор ЧРИ, радио Маршо бохуша, открытый атеисташ бу-кх уьш, замеш, шаьш признаваться а деш, бусулба динан ле а луьйш. ТӀаккха хӀорш Ӏаш чигахь Ӏаш а бу и нах, бац? ТӀаккха вай хӀинца хӀора почти эфирехь аса хотту цаьрга, ванах, шу оццул чӀогӀа бусулба дин саготта хилча, шаьш ичкерийча ду бохуш хилча оцу атеисташа, оскорблять деш, именно нецензурный боьхамаш а дуьйцуш, дин оскорблять деш болу нах совцо безаш бацара уьш, оццул чӀогӀа шаьш хилча. Уьш церан муха ду хьеса, мел долу хӀума вай дан деза боху. ТӀаккха ду хьуна, вай деш дерг ду хьуна, да дина, дан дезарг кхидӀа а дийр ду, кхийкхо йиш ерг хуьлу, кхийкхо йиш йоцург хуьлу. Иза шаьш хӀумма дан нах бац уьш, цара ма баххара ду хьуна. И видео ош йоккху, дустор дара цара. Мелла не менее важный ду и тӀаккха. Ну, на расход вахийта стаг веза-кх царна тӀаккха. Уьш делкъоннар яц, уьш вайша охьахиъна хуьлуш йийца хӀумаш. Просто нахана уьш цхьа муьлхха мотт дела юьйцур ю вай. Уьш вообще внимание ян хӀумаш яц. Займет, баркалла, Дела реза хуьлда, ахьа ма-аллара, цхьа нехан чохь хьалакхуьуш долу, 15 шо деш долу, цхьа нехан чуьра цхьа кӀант кхиъна ле а вайтина, цхьанхьа урс а эцна, цхьа хӀумаш зулам ца леладайта, оцу хӀуманна йойуш ю вай хан, хӀара хӀокху хӀумашна хӀорш цхьа нах хеташий, я кхара дуьйцуш дерг цхьа дош хеташий, я кхара смешной угрозаший, я кхара цхьа подлый хӀокхара еш йолу хадиш яц, а? Хьо цхьа кхерам. А? Хьо аьлчи, хьо мила ву дийца вай, хӀинца цунна дина первый расход, хьуна, а? Цхьа кхерамаш дуьйцу. А? Вот цара кхерамаш хӀокху тишча кхоьруш хилча уьш. Алсам болчу хенахь дуьйна хӀо новкъа тӀе а девлла, хьадаьхкина ду вай.